Ni sa bula vinaka tale. Ni sa kidavaki tiko kina yaua ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo tale nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. E qo de Mesi Kakaya. Sa dede, sa dede sara. Keitou sa qai mai sota tale na veitokani qo. Io. Na dua ga na cegu lekaleka. Kila ni da cakacaka tu. Io. E dodonu me da na cegu tale ga. Io. Right. Sa na sega ni rawa ni ko na cakacaka tu ga, cakacaka tu ga, cakacaka tu ga, me tautauvata e dua na misini, na ka ga na yaco kina na lai ca. Io. Right. Sa mani kerei tu ke rawa ni bau cegu tu e dua na macawa. Right. Ena dua na macawa sa oti taucoko. Da davo sara tu ga mai vale. Sa dina. Au vakasaravi kemudrau tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vakavinavinakataka na itavi levu drau veiqaravi tiko kina na nodra vakadredrei tu. Right. O ira na dau vakarorogo ena Viti FM. Iko mai ka vinaka iko ni o kerea nomu vakacegu me dua na macawa, e? Ko tiko vei tacimu? A 10 minutes. Sega ni. A vo sara tu ga e 2 na miniti. Io. Vo sara tu ga e 2 na miniti me tekivu na nona show, sa qai qiri tu mai. Au cegu mada nikua, au tu mati. Io, ya, na keitou lewai keitou tu ga. Sa vakadau bula sara ga, e? Io, na cakacaka taciqu, e tu vata kei na kena lawa. Vosa vua. E tu na kena lawa. Io. Iko sa kila, kevaka iko na sega ni rawa ni mai cakacaka ni mataka. Right. Iko e dei qo mo sa na vakaraitaka mai ni o na sega ni rawa ni mai cakacaka ena vuku ni osooso cava e tarai iko. Right. Baleta me rawa ni solia na veiliutaki. Right. Na galala se na gauna me vaqara o cei me mai sosomitaki iko. Right. Sega ni vo e 2 na miniti mo sa tekivu qai o kere vakacegu. Io. Ya, dua na mataqali vava era dau dara tu na gone. Io. Ka mataqali vava vaya, na yacana na Oloeca. Io, vinaka, qai kunea e dua na isosomi me qai mai. Io, au sa baci nanuma tale tiko me macawa qo, meu sa na tara mada noqu livi. Au vinakata tiko meu livi. Au via gade tu ina koro. Bulia. Qo na, a cava me caka i Bulia, meu via gade tu mada vale ina koro. O, ina koro mai. Io, gade sara i wai. Vinaka, ni se bera toso tiko na noda veitalanoa na Dredre Ga Mo Cegu, au na gadreva meu na vakabula mada vei ira eso. Io, se bera. Era sa makutu na nodra biuta mai na nodra kere veinanumi. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Mai Jau, io, dau sega ni calata tu na porokaramu dau vakasevu tu, io, ni galili ena veimataka kece sara mai Hohenfels, Jamani. Keitou baci veidredrevaki tu yani kei Sauliga, o Niko, o Tagi, o Delai kei Suka. Malo a dau veivakadredrei ena veiyakavi kece sara, Ats Tagi. Sa dina. Bula vinaka Dems, kerea tiko na veinanumi tale ga na Dredre Ga Mo Cegu, me bau nanumi tu mai o Chris, o Joji, o Peni, o Iso, o Vereti, o Samu kei Toni, na boy ni Samoa. Qo keitou ga na 300 level economics and accounting student. Talofa lava. E USP Laucala. Keimami study break tu ga qo ena campus. Wawa final exam tu. Keitou sega ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Dau 6 ga na kaloko. Io. Sa dau stop sara ga na neitou vuli lesoni me keitou dau dredre ga vakalailai. Io, me stop. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Keitou sa loloma sara tu yani. Right. Vakabibi vei Mike Radua, vata kei Mika, kei Dems, vinaka vakalevu na vakaitavi tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sa vakabula tu yani ena yakavi nikua. Bula vinaka Tau, sa loloma tu ga yani qo Uncle Ras Coffee. Wow. Uncle Ras Coffee e Hong Kong, o Viliame Waqa Naivalu, sa vakabula tu yani ena yakavi nikua. Marautaka na nomu vakacagicagi. Marautaka na vakacagicagi dua na macawa, da davo sara tu ga mai vale. Sa dina. Yadra ga mai na mataka lailai, gunu ti, oti ga na gunu ti, qai batabata tiko na draki. Io. Dua tale tu na kena drai tutuvi. Right. Moce tu, yacova na 1 na kaloko na sigalevu, sa baci kaci tale mai oti na ijone. Vakasigalevu. Vakasigalevu oti, davo tale. Vaka tu ga ya na veisiga, na dua na macawa sa oti taucoko. Sa vei na kadrala? Au sa dau cegu sara ga vakavinaka na. Kadrala? Sa vei na kadrala? Kadrala cava? Mo solia ni kere, nona sega ni sucu nikua. Oi, au davo tiko na mataka lailai mai vale, au sa raica e dua na message sa qai mai ni, "Today is Mikaele Qalobula's birthday." Nona sega ni sucu nikua. Qalobula Mika's birthday. Koya ko veisau tiko na yaca. Qori dua tale noqu account ni Facebook. Oi, tu tale ga vei iko na cakacaka ya. Sa kena ena account ni Kani Family. Oi. Rua tiko noqu account. Oi, na Facebook kedaru ni create-taka e dua na account ni nomu. Io. Sa, au, neitou na sa cakacaka sara ga kevaka beka. Iko me dua tale nomu account ni Facebook mo drau friend vata kei Wayne, so cina yalewa ya mai Amerika. Io, koya na. Au sa rua tiko tu ga na noqu account ga ni Facebook, Michael Radua. A koya sara ga. Koya tale ni o vakatosoya tale levu na ka me lima se va tiko nomu Facebook account. Io. Qori sa dua tale tiko na ka o via cakava. Sega, baleta ni, io, vaya ni. Qori so na ka. Io. Dodonu me drau raica vata tiko kei nomudou na. Io. O iko vunitaka tiko vua na dua tale na account. Sa qo kila tale tu ga. Vosa vua, vosa vua. Qori na gone ca. Kila tiko. Kila tiko ni cava? Ni rua tiko noqu account. E levu na ka drau vata. Happy birthday, Tamadralevu. Sega, cala. Oi. Sega ni sucu ya. Ia, au dau tani tale tiko noqu siga ni Jisu. Kakua ni vakacalai vuravura ena nomu siga ni Jisu. Kakua ni feel taka vana kaya ni ka e donu na siga ni Jisu ga au visutaka. Au sa wili siga tu qo, sa ika10 ni siga ni vula o June nikua. Sa vo tale ga qo e vica na siga me yacova ni ka29 ni siga ni vula qo. Daru sa yacova tu na 50. Veimama ni century qo. Na vakalevu sara tu na maroroi tu na nomu bula. Io. Na vakalevu sara na nomu. Au vinakata ni sa 50, au vinakata meu bula tale, dua tale na 50. E rawa, e rawa, e rawa. Rawa. E rawa. Meu yacova na 100. E rawa. E taga mai nona naba vei iko. E, kua me lako yau. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai ena Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io. Na itavi cava ga e qaravi tiko ena yakavi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ki na loma ni nomuni veivuvale kece sara. Right. Vinaka vakalevu na veiqaravi tu e vale. Io. Sa buta na ivakayakavi, sa ratou kacivi tiko na gone me tevu na ibe ni kana. Io. Me sa vakarau na ivakayakavi ena yakavi nikua. Me qai suka yani qo ta na job, me qai curu yani. Sa vakarau tu na ibe ni kana, me sa dau na vakayakavi vata. Donu vinaka. Ena yakavi nikua. Kevaka o vodo tiko ena basi, io, o vodo tiko ena minibus, se na taxi, o sa suka tiko na job, o sa qai tiko i vale, na noqu itatau ga, mo yaco sara mada ki vale. Io, kua ni yaco koso. Kua ni yaco koso. Baci yaco koso. Right. Baci qiri mai so na ilala qori mo dou lai qoroqo, sa baci o qirita koso na lali ni basi. Io. Yalo vinaka. Yaco sara mada i nomudou, lai biu na iyaya ni job, dua na kena hug vei tinadratou na gone, dua na kena iregu. Qai dau vakayakavi toka, qai biuta toka ga na kequ va na kuro. So na gone da hug vaya qai sa tukuni me sa kila, dredre ni taluva na hug. Sa na sega ni rawa ni gole liquro ke, vaka vaya. Baleta na draki qo. Io, qo, qo, qo. Vosa, vosa mai. Batabata, e? Koya ga na mataqali ka mai waste time vaya, dau on to me kina. Batabata ni draki vaqo, koya qo e dau rerevaki sara ga kina. Io. Na noda dau tu. Baleta, kena imatai qo. Au tarogi kemudrau mada, vakacava drau moce ena bogi, drau vakila na batabata se sega? Io, e vakilai tu na batabata, io. Au tokoni taciqu, e. E dua tani na mataqali katakata ni o drau dau veiteregi yago vaqo vata kei nomudou nana. Raica ga na Titanic. Na gauna sa batabata kina o Jack, sa cava qai yaco vei Rosi? A qai kabiti koya. A sa taluva na icolacola bibi. Kevaka o saga mo vakasikileti katakata, o tutuvi dromutaki iko mo saga mo katakata, ena batabata koya na curu tu ga ni loma. Vakaraubuka. Tovolea mo hug-taki nomudou na vaqo mo drau veiteregi yago vaqo. Io. A dua tani na mataqali katakata e curu. Vakaraubuka lai qoroki nodratou vale. E lolomu. E dro. Sikileti katakata. Dro sara ga. Dro savasava sara ga. A sa vosa kaukaua na Olifa. Au dabe tiko na qo na studio. Sa liu mai o taciqu. Ko nona qai, nona qai curu ga mai. Sa vaka ga me qo ko vei au. A davo o Koliaci. Io. A davo, dro vakadua o Koliaci. Bui ni gone qori, bui ni gone. Au vosa qo. Au vaqo, talanoa mada. Qai talanoataka o koya. Talanoataka mada nomudrau. Qo keirau a veitalanoa ni siga ya, me talanoataka na ka e jani. Rogoca, varogo mada, Mikaela. Io, varogo tu mai. Keirau sa lai gunu yaqona i vale, o keitou sa mani dabe tu, sa vaqo. Siga na vaqo, tadi. Siga Vakaraubuka. O sa tekivu curu mai. Me cava na talanoa? Io, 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 io. Oti ya sa vaqo, okay, mai. Keitou sa dabe sara, o yau, o Kesta, tavale nodatou, o Kesta, o Dos, o Mad, keitou sa dabe. Oti ya gole mai o Wax, tamai Nada, o Mo. Keitou sa dabe, keitou sa grog, sa curu sara mai o na wekadatou qo. Au vaqo, tamara levu, o koya sa qiri mai. Qiri mai, qiri mai o reception. O Mika via vosa vei iko. O io, okay, au sa qiri tale na naba. Ni keirau plan, keirau lai grog i vale. Keirau lai gunu yaqona tu i vale. Kena oti na Dredre Ga Mo Cegu ya? Oti na Dredre Ga Mo Cegu. A start. Okay, keirau. Vakalekalekataka ga na talanoa. Sa curu yani o koya. Curu yani, keitou sa dabe. Au sa vaqo, o koya e sega ni dau gunu na bilo lailai. Koya bilo levu. Qori na tamata dau gunu. Au sa tekivu meu sa vacerecerei koya vanua ni gunu. Ratou sa taki sara mai. Io, vinaka ni on tu na sigidrigi. Vata kei na nona 12. Vata kei dua tale na qita, keitou mani sigidrigi tu i vale. Gunu qo tua. Bilo levu na turaga qori, au sa vaqo, tamata dau gunu qori, dau solia vua. Dau vakasisinai vua. Vakasisinai vua. Toso, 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 toso na talanoa. On tu ya, me yacova ni sega tale ni qai tatau. Sa curu i tobo, sa vaqo, sa qai dua na tamata sega ni tobo. Tamata sega ni tobo, tamata qo. Qo sa lai tu mai na loma ni lori. Tamata levu wale tu ga, e? Tamata levu dada. Tamata levu wale tu ga, levu dada, e? Io. Keitou sa tika. Curu i tuba, sega tale ni qai lesu mai. Sega ni qai lesu tale mai. Qo qai rogo na sici, ba ravi vale ya. Na lori tavaya. Oi, Mike, na laba bula caka vuru tu. Iko sa bau kila, iko, eda kila tu, na da rogoca na italanoa ni vakatevoro. E vaka, kila, e vunitaki, e caka lo, e? Io. E raica, caka na ka qo, sova i ke me mate o ka qo. Ko e caka mo ratou qori. Au sa rai tu ga mai. Au sa rai tu ga mai, mai. Au vaka, hei. Au sa tukuna mai, dara pea. A tukuna, sega, au sa lave sara ga o koya na ligana, lave. E lave na ligana ena loma ni nona vale ni sigaleti katakata tu. Qai vaya ni sa bibi o tinia bili. E sevusevu yani sa? Sevusevu. Tu a dua na yagona e kauta yani qori. Ia. Sa bau yaqona vinaka. I vale vei au. Keitou veitalanoataka mai vale. I Nadawa e different stock tu na veimataqali yaqona kece. E au na yaqona, kevaka e dua e tukuna ni na bau yaqona gunu vinaka, au vakacala. E au na yaqona e rua ga na kena gunugunu. Gunu ca ga, gunu ca sara. Qai o lakova, qai o lakova tiko na veibogi. A pauta. Oi, e dua na yaqona kauta yani. Kauta yani nona o yaqona ni vei, tamana levu. Yaqona ni Toga. E leqa wale ga ni wasea. E wasea na yaqona. Wasea ga vakalailai. Ke me kauta kece mai, me vakaraitaka na yalona. Ke sa caka tu qo. E o koya ga ya. E surrender o tamai ena loma ni nona vale. Sa bula. Sa laveta na ligana. Qai tukuna o koya, mix, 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 qai laveta na yavana. Io, sa lave. Laveta ruarua sara ga. A tukuna o koya sa sega ni oti. Keitou dabe, o tia sa vaqo ka, daru bilo levu, vaqo, o cei drau mai saisi vata, e gunu tu ga na noqu saisi kere bilo qo. O iko gunu kere baleta na mai vakarau. O tia keitou qai gunugunu ya. A mani tatau o na wekadaru qori, a tatau o Wax, keitou sa qai mai tu yani. Vale ga au sa vaka e sa sega ni kati vei au na gunu yaqona, baleta sa yali na siga ni drink. Qai mai tinia e dua tani o Mad. Sa tukuna vei keirau bilo levu. Qai sa tukuna o koya me kua. Qo sa, mu sa, ola, o sa, o sa ucele vana bati ni tanoa. Ni bera noqu ucele vana bati ni tanoa, sa yaco koya vana bati ni tanoa. O vaqo, bilo levu qo, au na mate koso dina i ke. Macawa tale ga rau sota kina o Rebels. Io, macawa ni muri. Macawa ni muri rau sota kina o Rebels vata kei Drua. Au davo tu mai vale, au kidacala sa send taka mai o koya dua na message. Qori, sa tu qori o koya. Qo sa tabaki koya tu mai vata kei Moni. Sa au toboki Moni sara tu ga qo, sa taroga tu ga mai qo, sa vo ga na venu. Vakacava sa lai vakayagataki yani na venu qori i vesivesi rau. O, me vaka rau yali. Au vaqo, Moni. Sa qai biuta mo tu vana na jenea. Au vaqo, na cava tale drau mai cakava i vesivesi, sa drau sota sara ga qo, drau box on sara ga. Mai lutaka, mai lutaka, mai lutaka. Box on sara ga, drau sa sota. Sega, sega ni vaka me tiko rau na referee. Kevaka keirau box on, keirau box on tu ga vata i liu, e. Ni tiko rau na referee. Ia na siga ya au a tovolea ga na noqu promoter. Koya na siga Vakaraubuka. Ni laveta na ligana. Au sa yaco yani vana seni tano, qai laveta na yavana. Rau sa tekivu me rau vaqitora mai. O koya vata kei tamai Nada, au vaqo, a cava drau cakava, drau tiko malua. Au veiqaravi tiko. Sa lakolako mai sa toso mai o koya me sa via takoso vaqo, mai do, solia mai na bilo lailai mo gunu. Vua tale o qai vaqo. Ke bera ya. Ke bera ya, au tuba. Ira na mataqali tamata levu qo, ko mera dau levu na kena icakacaka ga. Kua ni o ulia sara mai ra na bilo. Au sega ni ulia. Ko na kena waicala ga i cake. Io, ligaliga va. Ko na kena ka waicala ga i cake. Takiva ga qai solia vua. Me turu. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena segment ka tarava oqo. Right. Au na qai talanoataka ni qo vei kemuni na noqu toboki rau e rua na qase ni tokatoka. Oqo na Vakarauwai ga se qai oti qo. Io. Makete mai Nausori. Right. Qo na tamani coro bula rau cakava. Turaga. Au na qai rogoca na segment ka tarava. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, au na veikidavaki tale tu ga vei ira na noda. Right. Era sarasara tu mai na taudaku kei Viti, mai valagi, era sa digitaki vanua tani, me ra sa laki vakaitikotiko tudei kina, era sa cakacaka, kei na itavi sa veiqaravi tu mai kina mai valagi. Donu vinaka. Ni sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na dau sarasara tu mai. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale, sa bula re, miau. Miau. Sema sara tu ga yani qo ena 690 Geelong Road, right, mai Victoria, Australia. Bula, bula. Dau suka na veiyakavi, totoka tu na rogo italanoa lasa. Ena nomudou iwase ni gauna ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Noqu veitinani, right, ratou vakarorogo sara tu mai na Vunisole, mai Tailevu. Ei, sa. Veinanumi tu ga yani qo, Leone Kurulala. Ei, bula vinaka, Leone Nuba. AKA Tamai Esava. Right. Vinaka vakalevu Leone Kurulala, sa vakabula sara tu yani na Vunisole, mai Tailevu. Ena yakavi vinaka nikua. Keitou vakarorogo tu ga yani qo na Red Watch. Right. O Jimmy, Gauna Vou, o Gadrodro Vonovono, vata kei Tony Esau. Io. Laisenia Tony Esau. E vakauta tu yani na veinanumi qo ena yakavi vinaka nikua. Yes. Keitou me qai nanumi tale tu ga mai na matavuvale. Io, dou bula, na dou bula. Samaca. Io. Ena Gado mai Nadi. Vinaka vakalevu Leta Liku, vinaka vakalevu na sema sara tu mai na Gado. Io. Mai Nadi. Ni bula, qai kerea tu ga na vakabula ka tarava vei Joeli Vuadreu, aitutaki mai na Yatu Kuka. Right. Na watiqu ke mistaka na gauna ni live, ena suka mai na cakacaka, ena qai dau mai replay na nomudou live ni Dredre Ga Mo Cegu. Sa loloma sara tu yani vei kemudou na crew ni Dredre Ga Mo Cegu, qo ga o Esi Vuadreu. Drau sara qito? Na Drua. Blues vata kei Drua? E utu mai na koro qori. Oi. Qai veicalati vakalai na TV, dodonu me keitou sarasara mai kina mai vale, a qai ni warai tiko ni catch na vanua dodonu me saravi kina na Drua. Sa qai mai vakayagataki tu na talevoni qo. Me keimami qai na... Me TV. Io, me TV. Sa qai taqa toka mai varakatubaleka mai vaqo mai vale. Right. Sa qai ului keimami taucoko tiko yani me keimami via sarava na qito. Ia sa koya na vanua sa cava kina na Drua. Da vakavinavinaka, Mike. Da vakavinavinakataki iratou na noda cauravou. Io, io. Ni ratou sa bau yacova tiko yani na vatavata ni quarter final. Right. Da kila ga na Blues. O Blues o koya ka matai tiko se karua na points? Karua. Karua tiko. Na Blues, a Blues ga, e? Io. Mo qai qito tale tu vata kei na timi ni Blues mai Eden Park. Io, sa. Sa ko gagi. Ia da vakavinavinakataki iratou na cauravou. Right. Ena itavi levu eratou qarava tu mai ena season ni Super Rugby. Sa mai cava ena Vakarauwai sa oti. Ni ratou sa mai druka ena quarter final. Vua na timi ni Blues. Kena ibalebale Blues sa lako cake na semi. Hurricanes. Hurricanes. Rita? Chiefs. Brumbies. Brumbies. Chiefs. Chiefs vata kei na Brumbies. Kena ibalebale o Chiefs rau sota kei... O Chiefs kei Hurricanes, o Blues vata kei Brumbies. Au sa predict-taka tu ga qo ni rau na sota ena Super Rugby final. Io. O Hurricanes vata kei na timi ni Blues. Sota. Au na noqu timi tiko na timi ni Blues. Oi. Au qai tekivu ga na qito na siga Vakarauwai. Waste time mai. Se qai tekivu ga na qito mai. Sa tukuna sara tiko mai. Se qai tukuna tekivu ga na qito ya mai na koro, au sa vaqo, qo na kana kuita o Drua. A tukuna ratou, sega! Qo na kana kuita, raica na noqu timi na timi ni Blues. Ia, ia. A caka tu na veiba, ra bilo levutaki au, ra vosavosataki au. A vaqo, sega, raica tiko na qito qori na kana kuita na timi ni Drua. Eratou le 16 timi ni Blues. 16 vakacava? Vata kei referee. Au raica sa na vakatulewa cakava o ref i loma ni rara, au sega ni dua vata kina. E? Io. Kemuni tale ga ni vulica na ka ni ref. Au raica na so na ivukivuki, au kevaka mada ga vei se macala vei kemudrau. Au raica so na vakatulewa e cakava o referee. Au dua ya na quick tap nei lomani. E cava ya? Sa dodo, e? Io. Sa cici. Ni se soli na totogi quick tap. Put sa qai kaciva lesu tale mai, qai mai soli tale na mataqali mai, e cava beka ya, Mike? Baleta kemuni sa dua mai vakatolu na rakavi. Ia, me dua, me de sega ni tap mai on the mark. E tap, keitou raica e tap. Sega, me on the mark. Iko rawa ni soli gona ke sa tukuna o referee, mo on the mark, mo tap sara va na mark ya. Mo kua ni lai tap tale dua na vanua ya qai o cici. E, o na kacivi lesu tale mai kina. E koya na dau solia vaqo na mark va na loma ni rara. Na vanua ya me caka kina na tap. Sega ni o lai tap tale mai dua na vanua i liu, o veitalia mada ke o lai score, o na kacivi lesu tale mai, mai tap tale ke. Vei rau na final, o Hurricanes vata kei Blues, ke rau sa final, o cei o nanuma ni na marau? Ena win-taka na Super Rugby ena yabaki qo na timi ni Blues. Ui. Ia, raica tiko. Ia na dua na qito sa na bau vaya. O rau na final. Na timi ni Hurricanes vata kei na timi ni Blues, ia na gauna rau na final kina, ena wini na timi ni Blues. Matai mada ga, me o Australia sa matai koya tu mai qo Brumbies. Ko rau na so tu qo. E dua ga na timi mai na wasewase na Australia, cabe cake qo. O Brumbies na sega ni via lusi, Mike. Io. O Brumbies, kevaka o raica vakamalua na timi ni Brumbies, e dua ga dau vakatatao tu i matana, Crusaders. Ia. Sa yali na Blues, e vata ga qo, Blues. Vata ga qo. Au sa tukuna ga qo vei kemudrau. Na final ni Super Rugby ena yabaki qo, e rau na final kina o Blues vata kei Hurricanes. Ia, vakacava na final? Ena wini na timi ni Blues. Okay, na final mai na makete mai Nausori? Final cava? Ko rau na turaga ni tokatoka. Oi, o kona. Na siga Vakarauwai siga oti ga qo, au a qai na koro. Au duri ga mai na mataka lailai ni Vakarauwai, mai na idavodavo ni tauvimate. Au vakila ni via set vakalailai na yagoqu, au sa tukuna sara vei tinadratou na gone. Au se qai mada i na koro. Mani tukuna sara vei, io, au tukuna sara vei Junior. Sisili vakaisulu, daru gade mada i na koro vei Talevu. Keirau qai mai qo, keirau vodo basi mai. Keirau mai sobu i na bus stand i Nausori. Sobu ga au sa mani tukuna sara vei Junior. Raica, daru qai mada va na makete ni yaqona. Me lai volitaka dua na yaqona. Daru baci basika i na koro, bai vinakata o Talevu me dua na tanoa, sa kau rauta yani dua na yaqona. Right. Keirau curu sara i loma ni makete levu mai Nausori, vakadodonu sara va na stall ni Bua Kava. Right. Bula vinaka Waitana. Lai voli sara mai dua na yaqona, $72 na waka qo. Sa dina. Keirau qai ga mai, au sa vaka sara qo vei Junior, raica. O kedaru me daru kana mada vakalailai. Daru dabe mada, daru vanua qo, daru kana, de daru na yaco ga ni sa tukuna o Talevu me caka na losi. Right. E, au tu sara tu ga vakaca qo. Keirau qai rai yani va na teveli na vanua me keirau dabe kina, sa oso kece tu na vanua ya. Au raica sara e rua na qase. Rau dua dabe toka mai na moni teveli ya, dua dabe toka na moni teveli qo. Na yasadrau vaqo e lala toka. Right. Au sa vaqo, Junior, daru dabe ke. Ke rau dabe ga vaqo, au setaki rau na qase yani. Io. Au kila sara e dua vei rau. Qo rau qase ni tokatoka qo. Oh, so. Au sa mani, na ka ga au cakava, au sa qai vinakata meu vunitaki au, me rau kua ni kilai au. Au sa dress mu sara na matailoilo. Right. Dress mu sara, sa keitou kana tiko. Sa keitou kana. Au sa rogoca sara tiko na nodrau veitalanoa. Right. Rau. Bula! Io, rau veitalanoataka tiko rau e dua na qase. Dua na qase ga mai tokatoka tale mai ga. A tu, au sa dede sara qo, warai ni raici koya tiko. Io. Io, macawa sa oti keirau sota laki ena bus stand. E cava, kana ko koya, karua. Macawa sa oti, ke qai dau rogorogo mai na koro, au sa liu. E cava? Warai, dua na somate caka tiko mai na koro. Qai ra vesuka mai na cauravou, dua na bulumakau kila. Oh. Qai mai vesu tiko vua na dua na ruku ni vunimaqo ya mai na koro. O koya qai beka mai o koya na qase ni tokatoka me qai mai nodratou. Right. Me qai vana vakatunu lo caka tiko na gunu yaqona na ka ni somate. Muria mai na vanua vesu tiko kina. Muria mai vana vanua vesu tiko na bulumakau. E yaco mai o koya vana vunimaqo vesu tiko na bulumakau, sa vesuasua na qase qo. Qai kila ni ra tamata ra veiqaiki tu e bati ni gaunisala. Io. Mani nanuma o koya me ravi vana vunimaqo qo. Oh, sa donu. Qai ga o koya, zip ni tarausese ira. Sa bitu i laki. Sa dodo sara tu ga na dakai bitu. Me sa suasua. Io. Qai rai o koya, qai raica na bulumakau qo ni, qai bulumakau kila, sa raici koya tu mai na bulumakau. Na bulumakau qo nona raici koya ga. Sa take off sara ga mai. Sega ni raica mada ga o koya na dali ni tavivi tiko. Sega. Sa raici koya mai na bulumakau, qai take off mai na bulumakau. Qai cava? Qai nanuma o koya me biuta i loma na dakai biuti, me zip vinaka na tarausese, me qai cici mai. Io, kila bera ko ke cakava na cakacaka kece, bera bera. Qai cava? Kana ko koya, oti la au qai tamoi. Mo tamoi, mo sa cici mai gaunisala. Qai cici mai na bulumakau qo, qai rubica dua na icumu i jibina. Ui. Cumutaka na jibina, qai davo ira, qai cumucumu lai koya na bulumakau. U, vinaka ni bula. Qai tukuna o koya, karua. Vinaka ga ni warai ni vakailiu na bulumakau. Mudi, mudi, mudi. Kevaka me a vakailiu na bulumakau. Ke qai dua na cross cut mai muri. Kevaka me a vakailiu na bulumakau, warai. Au sa tiko makau loma ni qara qo. Oti ga nodrau veitalanoa. Na vona, vona, qai lai caka vatu ni bula, vatu ni loa. Oti ga nodrau veitalanoataki koya na qase ya. Io. Sa rau tekivu coro na qase ni tokatoka. Oi. Oi. Qo rau corotaka na bulumakau. Qo rau coro. Rau corotaka tiko qo rau. Io. Dua na yalewa veiqaravi tiko ga vana valenikana ko keitou kana tiko kina. O gone yalewa qo ni o raici koya ni veve dra Lau Rotuma, ko na mix ya. Mix tiko. Io. Mix vinaka. Qai da vakaliku lekaleka tiko ko na marama ko veiqaravi tiko vana valenikana. Au rogo ga sa io e dua vei rau, karua, io. Vave ko na waqa ko kele tiko qo. Vave na waqa ko kele tiko qo. Ko na ko kia karua. Dua na iboro, iboro toka kina na waqa qori sa bau vakasala. Sa rau tekivu sara ga rau na nodrau coro qo me sa luva waletaki o yalewa sa. Ui. Sa rogo tu o kemuni. O yau coba tu ga na matailoilo. Wendem. Sega ni kila o rau na toke ni coro ke coro. Coba tu ga na matailoilo, au kana tu, oti dua na pati nodrau veivoli, au sa veidredre. Veidredre sega, au kubuta loto ga na gunu, sa rau. Kana ko karua. Na macawa sa oti. Au a tiko tale ga e valenikana. Oi, sa baka matau tu vei rau. Ko dua vei rau sa tukuna, au na macawa sa oti au mai kana tale ga e valenikana qo. Au vai kana ga e valenikana qo, au lamao ga vakalailai ke vua, au raica ni. Yavala. Lamao tale ga mai. Smile o koya, veiwali tale ga mai. E tilo. E kati sara ga ko na noqu siwa, noqu viritaka yani. E kuma, e kuma. Pue, na nodrau sa veiwalitaki ko, so na vosa rau sa vakacavuta toka rau, rau veiwalitaki ko na gone yalewa tiko kina qo. Sa kua mada ga ni tukuna vei kemuni, sa rauta ga na daliga qo, noqu a rogoca na siga Vakarauwai, e? Kena ibalebale, macawa mai qo, sa na tolu i ka. Tolu, dredre ga mo cegu i kea. Au sa qai nanuma, meu sa vakaraitaki au mada vei rau, me rau raici au, me qai yaco mada vei na tacoro sa rau cakava tiko. Oti ga au dresa cake sara qo matailalai mo dara, qai rai mo ko kena ikarua vei rau, qai raici au. A vaga me qo ko, wow! A leqa na ka qo. A vakacava? Gone, e raici ko mada dabe tiko qori e yasamu. A qai rai mo kena ikarua sa qai rau raici au, rau sa lululu. Ei, vavei tiko na Dredre Ga Mo Cegu, vaqo raica na nomudrau italanoa, nomudrau coro qo. Io, io. Ena lai basika vana Dredre Ga Mo Cegu. Sa dou qase, mo dou tu mai na koro, mo dou mai cakava tiko na usori, mini. Mata mai kana qori. Kana side. A vodo bula sara na so na vosa rau kitaka toka na qase ni tokotoka qo. One. E luva wale sara ga na gone yalewa qo, na gone nona veiqaravi ya. Au kei vaqo, raica. Sa dou tu mada ga mai na koro, cava dou mai cakacaka tiko na usori. Da qai dou mai vesu yalewa vana loma ni makete qo. Na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM, ena veitokoni vinaka nei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au na vakavinavinaka tale ga vei iratou na timi ni Drua. Right. Dua tale ga na iwiliwili vinaka ni cauravou mai na timi ni Drua. Io. E sa digitaka o Mick Burns ena timi ni Flying Fijians. Right. Ena vakavakarau tiko na imatai ni valataki vanua. Na Flying Fijians vata kei na timi ni Barbarians. Barbarians. Georgia vata kei All Blacks. Vakavinavinaka ni dua na iwiliwili levu tale ga ni le vica na Drua era sa digitaki? 17. 17. 17 na timi ni Drua. Right. Era sa na lewena tiko yani ena timi ni Flying Fijians, ena vakavakarau tiko ena vica na valataki vanua lelevu. Donu. Sa vakaraitaka tiko o taciqu ena vula oqo vata kei na vula mai qo. Sevu tale tu ga vei ratou le Vase, le lima na cauravou mai na timi ni Drua. Lima. Ratou sa qai matai tiko ni gauna me ratou lewena kina na timi ni Viti. Melituni Armstrong Ravula, o Elia Canakaivata, Kitone Salawa. Ia. Vata kei cei tale? Miramira. Vata kei Miramira. Ia. O Tei Kanivere tale ga digitaki. Io. Ia sa vakanuinui vinaka tu vei iratou na noda cauravou mai na timi ni Drua, sa toso sara ya mai na Drua, a toso sara kina timi levu ni Flying Fijians. Right. Dina ga ni saga tiko ni digitaki o Tuisova vata kei Levani Botia. Io. Ena vuku beka ni mavoa kei na so na osooso e rokova na turaga oqo Mick Burns. Right. Tukuna o koya na ka bibi na vuvale. Right. Na set mai vale, ena qai set na rara ni qito, ena set tale na veivanua kece ni area eda na laki veiqaravi kina. Io. Ni sa set na nomu vuvale. Ia o koya e rokova na kerekere nei Joshua Tuisova, dua beka na family commitment. Right. Me na mai vakaitavi kina, sa mani tukuna o Mick Burns vua. Okay, lai vakaitavi mada vua na nomu vuvale. Oti vinaka na oga qori na nomu vuvale. Qai lesu mai na katuba ni timi ni Flying Fijians vei iko ena dola tu ga. Dua na ka era na lewe ni noda vanua, era lai sara qito ni siga. Sota vata kei Blues. Io, io. Dua na, mai Niusiladi, dua na wiliwili levu ni iTaukei, iTaukei. Io, io. Era tu mai Auckland. Au sa dau gade vakavica i Auckland ena Wellington Sevens. Right. Kemudou lai sota tu ena Westpac Trust Stadium, dou tukuna, dou qo, dou tiko wavu ga e Wellington. Orait. Io. Keitou drive sara mai Auckland. Right. Dua na iwiliwili levu ni gone ni Viti. Era vakaitikotiko mai na vanua levu qo Auckland, mai Niusiladi. E vakabula tale vei tamai ko vata kei tinai ko, rau lai sara qito tu na siga ya, vinaka vakalevu sara na dou sema tale tu ga mai. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Baba i Seremaia, vakabula tale tu ga yani vei Sira Baba. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi mai na tai ni vuravura qo. O Gebi. Io. O koya na veiyakavi taucoko sara, sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Na vakabula tiko yani na Kuka Place mai Nadawa. Dou bula. Bula vinaka vei tinai Faustina, Sisi, o Nita. Vata tale kina vei Baby Maria. Vata kei Gebi. Vinaka vakalevu na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Bula vinaka Gebi. Io. Qo nomu gone ga ko vuli tiko na. Cava tukuna o Gebi na nodrau gole mai na mataqali? Qai mo ko na gone, qo na luvena o Gebi. Qai mai na mataqali au taroga sara. E, Gebi. Io. Bula vinaka, boy. Iko gone ni. Au tukuna o koya, au gone ni Nakoro. Io. Io, au sa kila tiko ni o gone ni Nakoro, Gebi. Io. Mai vei gone na yaca ni nomu koro? Io. Tukuna o koya mai Nakoro ga. Io. Au vaqo, au sa vaka sara qo, ei, Mika, qo, au sa vakaraka sara qo, mai tarogi o Mikael, vaqo, Mika, o tukuna tiko vei Gebi na yaca ni nona koro. A sega ni bera ga mamalo o Gebi. E, au mai Nadawa. Ina na pero. Io, e dua na ka me da dau vakavulacaki ira tiko kina na luveda. Io, dina. O iko na yacamu o Gebi. Qalobula. Right. Iko na gone ni Dakuinuku, ena tikina o Sawakasa, right, ena yasana o Tailevu. Io. O iko vasu i Namosi. Sa ka vou. Au sa tarogi Gebi. Io. Na ka ga au raica ni veilecayaki na luvena qo niu tarogi qo, e sega sara tu beka ni kila. Io. E vakati mo koya, oti a sa qai dredre, sa qai vaqo mo koya mai Dakuinuku. Vakanuinui vinaka tale ena vuku ni veitokani ena yakavi nikua, loma ni basi ni Nepani. Au na vakabula tale vei Roko Tamaralevu. Volada, vinaka vakalevu na sema tu mai ena yakavi vinaka edaidai. E vacava tavale? O, bubu mana. Tavale qo, koya vakawati. O, cava na koro qo, mai Naitasiri. Jelesa, tamai Ru, bula vinaka, ko sa turaga ni koro tu mai kea. Levu cini. Oi, ni vakawati ke sa lai turaga ni koro sa turaga ni koro. Nona tu dua na roga ni jinja levu mai kea sa yalewa tu o tavale qo. Dela i Damanu, Dela i Damanu, na vakabula tale. Oi, Dela i Damanu qori, mai na wai ni gaitai. Qori, ko sa lai liuliu tu kea ni dua na matasoqosoqo. Vakabula tale vei kemudou kece sara, tamai Ru vata kei tinai Ru. Na nomudou vale, vakanuinui vinaka. Na gauna se qai, keitou dau qito tu mai na koro na seven side. Dau qaravi tu na qito mai na Tovi. Sa ni wavu levu ga na Tovi, tu kea na rara ni koronivuli mai na. Caka tu kea na Tovi Sevens. Qito tu tavale qo. Tavale qo ni qito ko ga ya wing. Ko e na dua na dau wing sa dau cici dina. Io, o koya e bikai koya na ose. E. Dua na tamani cava, kukamea, davo tu i Sagano. Oi, dua na vei ni sele levu tu i Sagano. Io, sele davo tu kina na kukamea. Ko me tara tu na saga noqo sa qai set tu kina noqo noqo. Io, oti ga ya wing tale o koya. Ke biuta kina dua na kamunaga. Kamunaga me rido. Gutugutua tu mai qo o koya na gone tereni, gutugutua gone tereni sa qai tukuni, okay. Sa caka na qito yani na tavi sa rauta tu dua na noqo me keitou matani veitacini. Na vakabula tu yani vei tamai Nada, mai na Ucuniwavu mai Waivou. O dua na kodi ya sa tuvalaka mo tamai Nada. Dua, dami. Rua. Me sa tukuni tiko koya vei tamai Ruta me koti. Koti mai loma. Nona dami tu mai qo tamai Nada qo, rau lai yacova na laini au ni sa dua. Rau lai coqa mamaca tu kei tamai Ruta Mesa. Qai vuki ga koya vei tamai Ruta Mesa, qai vuka cava dua na tamani vosa ca levu ko se mera vata na rogo. Se vuli qito tiko tamai Ru. Se vuli qito tiko tamai Ru. Sa toka mo koti sa vata. Mo vosa, vosa, vosa. Caromi tale tu na qito, caromi, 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 caromi. Koya sa bula na qito qo. Caqe mai o ratou na matatimi sa na dua. Nodratou caqe mai qo, lai sivi na line out, lai yaco sara vakadua na netball. Netball, ra netball tu na yalewa. Tu bula, tavalequ qo na cici, koya sa siviti. Nona cici ga o koya na pola sa lai yaco na drain, tomika mai. Nona tomika mai qo mai, qai tuvulaka lesu tale mai dua na cici. Nona tuvulaka lesu mai qo, ruku ni matamata donu sara ga, nona tu matamata. Ruku ni matamata donu sara ga, tara na pola. 25. Oi, na pola sa caqe tituba. Sa tuba, sa oti na. Caqe mai ya, pasi na line score, yaco na netball. Ra qito netball tu na gone sa lai na yalewa. Sa lai yaco tale va na drain. Cici o koya va na drain, tomika mai, qai tuvulaka mai dua na sprint. Mai na drain, kina ruku na. Kina nodratou line score tale. Nodratou line score ga o ratou. Oi. Nodratou line score ga o ratou. Io. Tuvulaka mai o koya, na yaco mai va na line score ya, sega ni bera ga o koya. Tara na pola, qai tuvulaka dua na kena score. Me nodratou ga. 25. Turaga kei na marama, sa na cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi edai. Vinaka vakalevu ni sema tiko mai. Right. Kalougata tiko na kena vakayagataki na ivakayakavi. Sa losi tu beka o ira na yaqona, sa marautaki ni sa mai cava e dua na siga ni cakacaka. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu, na vanua cava ga o sarasara tiko mai kina ka toboki iko tu na kaukauwa vaka internet. Io. Vinaka vakalevu na dau veitokoni na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena makitau tale ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moce.